Tup, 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 slonček spet tu na obali, morje šumi. Tup, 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 kdo je tam? Pirat mali, maha mu. Živjo, tukaj sem. Tup, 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 ladja stoji, valovi nežno jo zibajo sem ter tja. Pirat pravi, greš z menoj? Slonček reče, ja, gremo. Tup, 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 plujeta sedaj čez modro morje, sem in tja. Galebi letijo nad njima, smeh odmeva med valovi. Tup, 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 zemljevid glej, X označuje skrivni kraj. Pirat mu pokaže, tam je zaklad. Slonček reče, gremo takoj tja. Tup, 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 najdete ga, skrinja polna je zaklada, a ne zlato, smeh in igra, to je pravo bogatstvo sveta. Tup, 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 sonce zahaja, ladja počasi nazaj prihaja. Slonček reče, lep je dan, jutri bo spet